cam bene gudo lamit awic kas ma mega bene waci cam man kec ma cam man. Pi kit ma tek ma wun tye wawinyo ni obedo yat mada. Dong macalo Kony Paco Ministry, wan watye dul acel ma watye ka konyo tyen acwali mapol adada. Labol lutino ma megwa ma gitye ka tic woko i Saudi Arabia, en wan acel aye watye ka konyogi. Watye ka neno ni omyero gunong kwo maber kit ma jo mukene gitye ka nongo ki kwo maber kwede. Ki mego, mego ibedo ka loko lok me keto an maka kel keto mego. Mega ci kwena. Amito pwoyo mego matek adada. An kono awoto ki gin mo matidi. Baibul waco ni, Wang ma itye kwede, Lubanga pwoyo matek adada. Ki peya me waco welle, pien ka awaco oko dong nongo pe bedo mic. I wang Lubanga adada atye ka nyute. An pe abino kany ka nyute nino biromo kit ma jo mukene guwaco ni ngo-ni, an amito bedo rwot kwer pa Acholi o lung. Amito bedo rwot kwer pa Acholi. Apwoyo matek. Eni gang ket titidi. Nino ma lacen dok pud wabidwogo kany. An apwoyo matek. Dano pud tye bici lok me gin acama ki jo mukene pud gitye ka longe ma nyuto ni tek tye ka tic. Amito apwo jo ma guyubo yub eni me nyom eni pien nyom eni oribo dano mapol adada. An kono kit ma MC owaco kwede kilwonga ki nying ni Sandano Felix Aturo aa i dul acel ma kilwongo ni Kony Paco Initiative. Amito pwoyo ladit ma en onyomo nyom ladit ladit amito apwoye atamo ni romo a malo pien tye lok acel aryo adek ma atamo ni myero alok boti ma atye ka oro an ni abin alok boti an apwoyo matek ki nying lwonge Santana Felix Aturo Ladit amito pwony matek adada. Ngeyo nyom i te kare-ni lutino ma megwa dong pe gimito loko lok me nyom. Lutino ma megwa dong gubedo caa ka in iloko lok me.